Fantastic. Very, very good. Hello everyone. Today I'm going to show you how to make egg rolls. ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើជាយ៉ចាដូច្នេះយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំហើយនឹងវិធីធ្វើជាមួយនឹងគ្នា Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. Soak the bean thread noodle for 10 minutes or until it's softened. ចាដូច្នេះយើងត្រាំមីសួររបស់យើងឲ្យបាន10នាទីឬតលតែវាទន់ Peel the jicama បន្ទាប់មកបកសំបកពេជ្រគក់Dice the jicama បន្ទាប់មកហាន់ពេជ្រគក់យើងឲ្យបានស្ដើងហើយហាន់វាឲ្យបានល្អិតៗ The noodles are now softened. ចាមីសួរយើងឥឡូវហ្នឹងបានទន់ហើយយើងស្រង់វាចេញពីទឹក Take it out from the water and squeeze most of the water out and chop it about 1.5 inches like so. ស្រង់មីសួរចេញពីទឹកហើយយកវាទៅហាន់ខ្លីៗដូចអញ្ចឹងShred the cabbage បន្ទាប់មកហាន់ស្ពៃក្តោបឲ្យបានស្ដើងដូចអញ្ចឹង Slice and dice the onion like so រួចហើយយកខ្ទឹមបារាំងមកហាន់ស្ដើងហើយហាន់ល្អិតៗដូចអញ្ចឹង Thinly slice the green onion បន្ទាប់មកយកស្លឹកខ្ទឹមមកហាន់វាឲ្យបានស្ដើង
carrots like so រួចហើយយកការ៉ុតយកមកឈូសដូចអញ្ចឹង Last but not least, add the ground pork and the rest of the ingredients. ជាចុងក្រោយគេបង្អស់នេះយើងនឹងដាក់សាច់ជ្រូកចិញ្ច្រាំហើយគ្រឿងទាំងអស់ចូល Mix until well combined. បន្ទាប់មកយើងច្របល់វាឲ្យសព្វ This is the egg roll wrappers. This is the best brand. If you want crispy egg roll, you have to find this brand. You can use the other brand too, but not as crispy as this one. ចាក់បងប្អូនអាចប្រើម៉ាកអីក៏បានដែរប៉ុន្តែម៉ាកនេះខ្ញុំបានប្រើយូរមកហើយគឺវាធ្វើឲ្យចយ៉យើងនឹងវាស្រួយបើសិនជាយើងរកម៉ាកនេះអត់មានទេយើងប្រើម៉ាកផ្សេងក៏បានដែរត it like 10 minutes or so until you can bend a little bit like that យកសបកនឹងចេញពីទូកកឲ្យបាន10នាទីសិនហើយយើងបត់វាទៅឲ្យទន់តិចតិចចឹងហើយយើងអាចយកវាមកបកបានហើយ Don't wait too long if you make it too long and too soft. This is like half frozen, so it's really easier to peel. Usually I peel about half and then I will start peeling slowly like so, one by one. So if you wait too long, too soft, it's harder to peel, I notice. ចាបងប្អូនយើងយកចេញមកតែ5នាទីឬ10នាទីទេហើយយើងហែកវាចេញពាក់កណ្ដាលអញ្ចឹងហើយបើយើងបកវាមួយម្ដងបើសិនជាយើងទុកវាយូរពេកក៏ពិបាកបកវាចេញដែរវាដូចជាប់គ្នាហើយវាលះលហែកចាអញ្ចឹងអានេះវានៅកកឡើយទេវានៅកកហ្នឹងហើយវាអត់ទាន់ដូចថារលាយអស់ទេកកពាក់កណ្ដាលណា Alright, now it's time to wrap the egg roll. So put about a spoonful or so on the wrapper and roll it slowly. ចាបងប្អូនឥឡូវហ្នឹងយើងដល់ពេលវេចខ្ចប់ហើយ So fold it like so and kind of pull it backward, kind of tie it a little bit and roll it forward. Make it a little bit tight, so not loosely. And fold it sideways like so, both sides. And roll it forward. Put some sealer on. There you go, your first egg roll. Okay, let's watch and do it again with me.
You can make it ahead and you can freeze it. I'll show you how to pack and freeze it in the freezer. ចាបងប្អូនខ្ញុំប្រើกระดาษនេះសម្រាប់យើងដាក់នៅក្នុងទូកកព្រោះអីពេលដែលខ្ញុំធ្វើញ៉ាំអត់អស់ហើយដូច្នេះខ្ញុំចង់យកដាក់ទូកកហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនថាយើងធ្វើរបៀបម៉េចកុំឲ្យជាប់គ្នាពេលដែលយើងដាក់នៅក្នុងទូកក So I line them up like so ចាបងប្អូនខ្ញុំដាក់វាដូចអញ្ចឹងមកជួរអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយជាប់គ្នាអញ្ចឹងទៅហើយខ្ញុំដាក់ជួរខាងមុខមួយទៀត Then I put another row in front of it Cut some parchment paper ចាយើងកាត់กระดาษមកហ្នឹងដាក់វាពីលើ Put the parchment paper on top of each row Add some more egg rolls ចាបងប្អូនយើងដាក់กระดาษហ្នឹងហើយយើងដាក់ច្រយើងហ្នឹងនៅមួយជាន់ទៀតណាដូច្នេះយើងដាក់បាន2ជាន់ So you can put 2 layers So if you fry it fresh then it's 375 degrees when you fry it fresh ចាបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនធ្វើភ្លាមចៀនភ្លាមដាក់375 Fahrenheit ហ្នឹងហើយឬក៏ភ្លើងនៅកណ្ដាលចាពេលដែលយើងបំពងវា But if you take it out from the freezer you can separate them and fry them right away but put on 475 and fry it That's what I did I fry at 475 because when you put the frozen egg roll in the temperature will cool down the oil ចាបងប្អូនបើសិនជាយើងយកចេញពីទូកកហើយយើងចង់បំពងវាគឺយើងដាក់ភ្លើងឲ្យក្តៅបំផុតណាខ្ញុំដាក់ផុនខ្ញុំដាក់ឡើងក្តៅមែនតើហ្នឹងគឺ475 degree Fahrenheit ហ្នឹងហើយពីព្រោះអីពេលដែលយើងដាក់ច្រកកយើងចូលទៅកម្ដៅយើងហ្នឹងវាចុះថយហើយដូច្នេះបងប្អូនត្រូវដាក់ឲ្យក្តៅមែនតើបើមិនចឹងទេសបកវារៀងរីកហើយវានឹងបែកហើយ So when I fry it frozen I put it 475 degree and I did not adjust or reduce it at all. So I fry it all the way 475 if your egg rolls are frozen. Fry it until golden brown like so ចាដូច្នេះយើងចៀនវាតដល់វាក្រហមអញ្ចឹងបានឆ្អិន Thank you for watching and have a blessed day ជម្រាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye bye That was 3 hours delayed. So we ended up touring in Chicago, and Dallas to ស្រួយឆ្ងាញ់ My favorite food. Fantastic. Very, very good. Everybody needs to try this. So good, so crispy and crunchy. And the filling is so good. Please click like, comment, and subscribe. And don't forget to hit that bell for future notifications.